Jawohl, servus. Wir zocken den Technomancer. Und das ist mehr oder weniger der Nachfolger von Mars Volux. Und ich hab's grad einmal in der Testaufnahme angetestet. Ansonsten spiel ich's blind. Und ich spiel die ganze Sache auf vollen Einstellungen. Ich hab alles auf Tetra, seht das? Ja gut, große Rede, kurzer Sinn. Wir starten durch in die Welt der Technomanten. Und zwar spiel ich die ganze Sache auf normal. At the source of all life, there is water. On Mars, where it is rare, water is a source of conflict, struggle, and death. Since the turmoil, there have been unending wars, fought over the possession of clean water. We are the forgotten children of Earth, trapped in this red, barren wasteland. Here, hell is not a concept. It's our reality. And the reality is that every drop counts. Then there were the unfortunates, caught in the full power of the sun's radiation, forced to deform, mutate into unrecognizable monsters. The others, the ones who remained similar to our ancestors in likeness, hid under massive metal shells, governed by water corporations. But in the slums, people's lives aren't worth much more than the mutants'. And I would know. That's where I spent the first 10 years of my life, under the boot of the Vori. Of course, in despair, there is hope. Some have begun to explore, travel even, from corporation to corporation, leaving their loyalties behind. We have organization, structure, and inevitably, politics. We have rulers, a people's assembly, and far removed from us, the Dowser, the inaccessible face of abundance. And finally, there's us, the elite protectors of the people, the spearhead of the army, my brothers and sisters who all share the same special gift. We are Technomancers. Okay, und da kann ich meinen Charakter zusammenbauen. Also mehr oder weniger. Wow. Ja, pass mal auf. Nehmen wir den, ha? Wo leben da, ha? Wobei, der schaut besser aus, ha? Die Hautfarbe. Pass auf. Bissel gebräunt, gell? Meine Frisur, ja, sag mal. Die schauen alle ziemlich daneben aus, gell? Muss ich zugeben. Nein. Was haben wir noch? Mein Gott, pass auf. Bleiben wir bei dir da. Meine Haarfarbe. Wobei. Bissel kraut, ha? Schaut nur. Und meine Augenfarbe. Blau. Pass auf, nehmen wir so. Weg das. Das langt schon. Pass auf, was haben wir da? Meine Talente. Verfügbare Punkte, einen. Die Wissenschaftsstufe. Wo? Ah, die da. Charisma. Herstellen. Tarnung. Fallen und Schlösser und Erkundung. 20 % Rabatt bei Händler. Pass auf, nehmen wir. Weg das. Attribute, also da schon her. Gewandtheit. Die Kraft und die Ausdauer. Nehmen wir Stärke. Die brauchen wir sowieso. Bestätigen. Ahoy, Zachariah. Scott, you came. Wouldn't miss it for the world. Sure, my memory isn't what it... But I remember to write things down on my calendar. Although I do sometimes forget where my calendar is. Anyhow, I knew your last cadet mission was today. Any nerves? If it's any consolation, you look more than fit enough. No, I'm good. I'm ready. Yes, healthy flush of the skin, no rapid eye movement. You don't look stressed out. Very well, I won't bother you anymore. Oh, but if I can bother you, just a moment. I recently acquired a batch of materials that can improve your gear. It's not much, but I thought you'd like it. Still can't believe you're going to be an officer soon. Yeah, me too. Thanks, Scott. Means a lot. Ah. I fear we've dilly-dallied on pleasantries. Your master, Shaun, waits for you in the courtyard. So stiff, that one. I fear his spine is concocted from steel. A spine prosthetic. How interesting. What if... Oh, and stop by the clinic and come shoot the chit-chat. No, no, that's not... Just don't be a stranger. If you feel ill or need a hand, come see me. I'm always glad to help. Good luck, my boy. Thank you, Scott. Will do. I promise. Okay, Freunde. Was sagt er? Verlasse das Wohnheim. Ja gut, jetzt sin mer in der Welt der Technomanten, gell? Und ich spiel den Charakter Zachariah. Ich glaub, in Bayern nennt man so Zacharias. Upgrade für Ausrüstung. Was auf den Werkbänken? Was haben wir da? Ein gezacktes Tanto. Da schau her. Aber ich dät mal sagen, ich hab noch nix dabei, oder? Nutzbare Gegenstände. Ja, pass auf, machen wir später. Jetzt wird's wahrscheinlich ein Tutorial geben, ha? Dät ich mal sagen. Und da schau her. Fucking Mancers. Every time they come around, something new is broken. I fix it, they break it again. I fix it, they break it worse. I'm a modern fucking Sisyphus tasked with pissing in the ocean. Ja, so mal, das wird nicht meckern. Und da schau her, die Mondnazis. Und grafisch schaut die ganze Sache gar nicht so schlecht aus, gell? Von irgendwelchen verblödeten Spielmagazinen ist das wieder schlecht geredet worden. So, mal kann ich irgendwas machen. Hallo, Burm. Ich möcht quatschen. Hoppala. Also, der putzt da. Sorry. Wie schaut mit denen aus? Auch nicht. Kein Redebedarf. Ja gut. Dann gehen wir mal. Was öffnen? Soll das sein? Metallschutt und schlechtes Leder. Jetzt hab ich scheinbar den Mülleimer geplündert. Also mal, wo ist mein Inventar? Nicht ausgerüstet. Meine Taschen. Die Fähigkeiten. Ja, so, es gibt neue Statistiken. Na gut. Oh, shit. Zachariah, today, as you know, marks your final mission as a cadet. I trust you are prepared. Of course, Master. Ready, willing, and able. And a little nervous. Normal and expected. That's why I have gathered together your usual instructors to allow you to warm up and prepare. It's for you to ace the tests for each fighting technique. Prepare yourself. And once you are ready, join me at the station. From there, a train will take us to the mission site. Thank you, Master. Jetzt sagt er, was sagt er? Ausbildung. Rede mit den Ausbildern. Welche Ausbilder? Wer is denn da? Was? Ah, seh da vorn. Ja, wart einmal. Hätt mal ein bissel umschauen, gell? Shit! Who the hell swapped out my soldiers for you shit stains? Get it together! Ja, schau das hier. Sieh schon da. Focus on the target! You hearing me? You miss, you drop and give me. Was haben wir, eine Furie? Und nicht dafür, ne? Oh, die hat Schnupfen. Was treiben Sie da? Also mit der Fretze, oder was? Und die ist auf dem Mars. Ja, bitte auf meine Ausbilder. Ah, da schau her, meine Karten. Das ist Ausbilder. Want to test your skills with a knife and a gun? Not really in the rule book. So if you do, need to be discreet. Umgang mit Messer und Pistole trainieren. Jawohl. Let's do it. All right. Der Zacharias ist bereit. Auf X, sagt er. Der Gaunerstil. I'd advise you to not try anything. Was sagt der Schlitzen? Oh. Ich bin der größte Schlitzer der Nation. Pass auf. Oh, Hund, du. Verstehe. Ich glaub, das könnte mal nützlich sein. Au. Schießen auf rechter Maustasten. Oh. Ein Schuss zwischen die Augen. Au. Moment. Ausweichen nicht vergessen, gell? Oh, der hat mich so gesessen, ha? Warte, der bringt mich um. Was sagt er? Wegstecken. Warum? Ach so, der hat die Schnauze voll. Go again? Die Erfahrung 10. Was mehr nicht. Another time, maybe. Don't underestimate stealth techniques, or how much faster you can be in combat with light weapons. Also, Buamerker, auf X hab ich den Gaunerstil. Wie geht der weg? Da, auf V. Ja gut. Sag mal, meine Energieanzeige. Ah, die füllt sich los auf, schön. Was hab ich denn da? Lichtbögen. Kämpfe. Gegenstände. Eine Gesundheitsinjektion. Pass mal auf. Die kann man wieder auf die Tasten einrichten, gell? Wie bei Mars Volux. Nimm mal 5 und das da auf 6. Weg das. Also mein Lebensbalken, füll die auf. Soldier, please let me in. It's imperative I speak to someone in charge. Ma'am, I'm sorry, but no civilians are allowed in the barracks. If you have a question, you're gonna need to send me. Just, please. I'm Corporal Tyron's wife. He should have been back home yesterday, but someone must know where he is. What's happened to him, please? Ma'am, I have no idea. If you got a letter, I can pass it along. Other than that, though, you gotta go. Ja, Baby, du wirst Pech haben. Das interessiert ihn nicht. Okay, Buam, gehen wir mal da um. How about a little self-defense training? Kampf mit Streitkolben und Schild trainieren. Jawohl. Sure, why not? That's the spirit. Here we go. Wechsel zum Kampf mit Wächterstil. Und zwar auf C. Wo ist auch der Streitkolben, schön? Der Rotzang. Was möchten ihr, ha? Schildblock. Auf rechte Maustasten. Kolbenhieb. Pass auf. Ich klatsche mal nicht. Mit Leertaste kann ich ausweichen. Pass auf. Moment, erstmal anvisieren. Moment. Muss ich ein bissel üben, gell? Da mach ich mich später leichter. Schildschlag. Oh. Außer Gefecht setzen, haben wir gleich. Bin doch der größte Raufbold auf dem Mars. Was? Langt ihm schon? Na gut. Care to go again? Noch eine Runde, nein? Maybe later. Your call. You're gonna wish you had some good defensive training, though, when you find yourself in trouble.